In ra lengtu u le nau nan kutnem ka lo kai si. Tuihsun ah duhdawtnak dik timi thupi hmangin tawite forhfial awknak le sawm awknak kan nei ding. Duhdawtnak kan ti tikah a tak le a lem hi theihthiam a har ngaingai. Voi tampi cu a lem sawn tla hi a ngaingai hmang ti pang a awl i, cuihsin a ngaingai a simi tla hi duhdawtnak taktak lo hmang tiin, duhdawtnak dik hi ziangvek ha a si ti kan thleidan thiam lo a si len, duhdawtnak thu thawi pehpar aw in a hleice in fala le tlangval tla hi cu buainak ding a tam ngaingai. Curuangah innsungsang ah siseh, fala le tlangval dinhmun khalin duhdawtnak dik kan timi hi ziangvek ha a si ti kha tawite in kan zoh ding. A pakhatnak ah duhdawtnak dik tak cun, lole duhdawtnak dik cun thinsau tein a hngak thei. True love can wait ti hi si. I ka sim duhmi cu fala le tlangval karlak khalah tisa mawinak ruang i, tisa duhnak ringawt ruang i mi va duh khi a um thei. Fala pakhat khi a hmelṭhatnak ruangah nupi ding i duh si loin tisa caknak ruangah duh a theih. Khimi khi duhdawtnak diktak kan ti thei lo. Duhdawtnak diktak timi cun an siatnak si loin, duhdawtnak diktak timi cun i an mualphonak ding si loin, hmailam caan khal i an sirawknak tel lo dingin, lo len an parah siatnak tel loin, nupi ding i duhmi a si ah maw, pasal ding i duhmi a si khal len, thinsau tein a tikcu le caan a hngak thei si. Himi hi fala le tlangval hrangah a thupi hleice. Taksa mawinak ruangah hmanhmawh tak i tisa duhnak ruang i ka lo duhdawt ti i taksa i namne awk tum mei hi duhdawtnak dik tahfung ah a tling lem lo. Duhdawtnak dik cun a hngak ṭenṭo, a ni le caan a hngak i cumi cu a mizia pakhatnak ka sim duhmi si. A pahnihnak ah duhdawtnak dik timi cu pum a pe aw, lole pum pek awknak in a thlun tengteng. Himi hi innsungsang lam thu thawi pehpar aw khalah a si i, cuihsi in kan duhdawtmi fala le tlangval par khalah a si. Ka duhdawtmi in ziangha ka parah in tuahsak ding timi lam hnakin a parah ziangha ka tuah ding, ziangha ka pek ding timi lam khi a sawh. Hleice in kan Bible sungah hin duhdawtnak zun ah zun khung zet, lole pumpek awk nasa tak a neitu i Bible in in simmi a um i cucu Jacob hi si. A nupi Rachel a neihnak ding kum 14 sung rori hel le chet tiin a pu i kuttang ah a ṭuan i, asinain mak zet mei cu a duhdawtnak hi a nasa si ding, rei lo te vekin a thei ti hi si. Mak tak hi si. Curuangah mi kan duhdawt taktak a si le kan duhdawtmi hrang i kan pumpek awknak, kan ṭuannak timi parah khin ngaingai ten ti le vuivainak le a si lo le khun kha har tinak lam hnak hmanin kan pe aw ngah, kan ṭuan ngah timi ah khin diriamnak a um. Cucu duhdawtnak diktak i tahfung pakhat ka sim bet duhmi cu si. I innsungsang khalah a thupi. Cuihsi in a bur i ṭuankhawmnak khalah a thupi. Cuihsi in sungkua keh le vorh, nu le pa karlak khalah tiin fale karlak khalah a thupi thotho. Duhdawtnak diktak kan nei si len, innsungsang kan duhdawtmi ruangah kan bangnak, kan thlan report le a si le kan pumpek awknak hmuahhmuah khi i a ziang kha lo le ka tuar tuk ti lam a si lem lo. Ka duhdawtmi hrangah ka ṭuan ngah, ka pum ka pe aw ngah tiin diremnak, lunghmuinak a um. Sirawknak hnak hnakin cutawk ah hin hi diremnak, lunghmuinak a um sawn. Curuangah a pahnihnak ah duhdawtnak dik ahcun pumpek awknak a um, duhdawtnak dik cu a pum a pe. A pathumnak ah duhdawtnak dik timi cu a pe suak i a cangvai. Ka lo duhdawt ti um men khi si lo. Duhdawtnak dik timi ahcun ziang si ka tuahsak ding, ziang si ka pek ding timi lam khi a rak sawh. I Pathian in duhdawt tuk ruangah John bung 3 cang 16 ah a fapa neihsun in pe ti khi a lang. Curuangah duhdawtnak timi cun mah le tlin le ti theimi zawngzawng ah duhdawtmi hrang i pek suahnak, duhdawtmi thinnuam in um seh, duhdawtmi hrangah ziang si ka tuahsak ding timi khi a zoh ringring. Nu le pa khal in fate kan duhdawt tikah fale in ziangha in tuahsak ding ti beisei rih loin fale hrangah kan tuah theimi a ṭha bik kan pe suak khimi ciah khi a sawh si. Cumi cu duhdawtnak dik i tahfung a si. Ka lo duhdawt hmuah ti si, duhdawtmi hrang i pek suah zianghman siang lo, duhdawtmi hrang i cem zianghman siang lo, duhdawtmi hrang i caan khal zianghman pek siang lo ti vek cu a cang thei lomi si. Curuangah duhdawtnak dik timi cu a pe suak i a cangvai. A neihmi kha sup men loin a pe suak, a takin a cang suakter ti kha pathumnak ka sim duh. A palinak ah duhdawtnak dik timi cun ngaidamnak keng tel ringring. Minung zo vek khal hi famkim, palhnak nei lo, mawhnak nei lo kan um lo. Kan palhnak le kan mawhnak zawn hi a bang aw lo fangfang a si. nupa karlak ah siseh, innsungsang ah siseh, kan duhdawt taktakmi in thil an tisual an palh caan ah ngaidamnak thawn duhdawtnak diktak cun a lehrul sawn si. Cumi khami ruangah tiin i cuih a palhmi a sualnak ruangah a duhdawtmi kha hmusual kumkhua loin, palh thei a si, minung kan si tiin a palh a mawhnak a ngaidam. Cule mawhnak ngaidam awknak le cuti vek i cohlan awknak cun nasa tuk lawmmam in thleng awknak tiang hman hi pehtlaih awknak karlak ah a thlen thei. Tu ṭhimnak ah kum 99 upa i leilung tlun suahsantu Pathian mi hman ropi leilung tlun i theihhlawh zet Billy Graham a fanu Ruth Graham i thleng awknak tla kha innsungsang ah Ruth Graham hi an sinpi lo, an pa thawn an ṭhen aw. An pa thawi ṭhen awk lai ah a pa hi kiangah um lo. Culen cumi hnu ah hmun dang ah an ṭhawn i a pa i um lo sungah pasal dang a nei leh sal. Cuih a pasal dang thaw khal cu an sinpi cuang lo i beidong em em le kekkuai hin a um. A pa ton ding tla hreh. A pa Pathian hnaṭuantu, Pathian mi hman ropi a si. Asinain a pa ton le a pa biak ding, hmuh ding hi a hreh. Asinain Billy Graham cu a rawngbawlnak ihsi a rung tlun tikah a fanu Ruth Graham te inn lamah a pan i, cutiin mawṭaw ihsi a vung suah tikah a fanu khal cun an innsangka ihsin a pa cu rak hmu. Sangka cu a von ong i Billy Graham cun cule vetein a fanu Ruth Graham hla tak i a ummi cu, "Ka fanu, welcome home, ra tlung aw, ka ra lo hruai si," tiin mawhthluknak sete khal tel lo, za ah za ngaidamnak, duhdawtnak, cumi cu Billy Graham in a fanu par i a lanter tikah a fanu in cumi cu a pa i thih ni i a funeral service ruakvuinak ah a thleng awknak thuthup a si thu kha a tarlang. Ngaidamnak timi duhdawtnak ihsi a suakmi cun kan ngaidammi tlunah le kan karlak ah phehzom awknak a thlen lawng si loin damnak le a si loin a ṭha zawng i thleng awknak tiang khi a thlen thei si. A netabiknak ah tuisun hrang ka sim duhmi cu duhdawtnak dik timi cu a rinum ringring a si. Ziangvek dinhmun khalah, ziangvek caan khalah, khuivek dinhmun khalah rinumnak a kaikhep. Cucu duhdawtnak dik a si. Ka lo duhdawt tiin hi lam khal duhdawt thotho, khat lam khal duhdawt thotho ti vek a cang theimi si lo. Duhdawtnak dik timi cu a duhdawtmi parah a rinum. A duhdawtmi in thil ṭha a tuahsak thei ah maw, a tuahsak thei lo ah maw, a duhdawtmi i tlunah khan rinum a si. Pathian tla in duhdawttu a si, kan parah hin rinum em em a si. A parah ṭhatnak kan tuah thei lo caan khalah in ngaihsak, in kilkhawi hi a thlahthlam cuang lo. Cucu duhdawttu Pathian i mizia sinak a si. Nupi pasal karlak khalah siseh, duhdawtnak diktak timi cu duhdawtmi tlunah a rinum. Hebru bung 13 cang 4 lam kan zoh sile, nupi pasal cu rintlak veve in um seh timi kan hmu. A thupi ngaingai rinumnak timi hi atu kannih kan san tla hi cu san neta ah kan um i, nupa tla hi kannih Laitlang dan vek ti lo pakhat i sunvui hnaṭuan tlang a si lo. Nu khal midang thawn sunvui company ah maw, pakhat khat ah office ah maw hna ṭuan. Pa khal cu vek thotho in mi kuttang ah hmun dang ah hna ṭuan in sunvui hmuh aw lo ti vek tla hi nupa kan san hi a si thlang. Cumi karlak ah midang thawn tlanlen nun tikah nupi pasal hmuh ban lo i tikcu caan hman rero tikah kei cu cumi nu i ta ka si, cumi pa i ta ka si, cumi i pasal ka si, cumi i nupi ka si ti i duhdawtnak diktak a neitu cun a pasal tlunah ziangvek caan khalah, ziangvek hmun khalah rinumnak a nei a si. Himi panga pawl hi tuisun ni ah pumpak kan nunnak cio ah innsang a neitu in siseh, fala le tlangval dinhmun in siseh, kan kaihnget a si len himi hin kan innsungsang le kanmah thawi pehpar aw a nuamter ding. A pakhatnak ah duhdawtnak dik cu thinsau tein a hngak thei. A pahnihnak ah pum a pe aw i pumpek awknak a nei. A pathumnak ah cun a duhdawt ti men a si lo, a duhdawtnak kha peksuahnak in, cangvaihnak in, tuahnak in a langter. A palinak ah a duhdawtmi an palh an mawh caan ah a mawhthluk in a hnong mei lo, a ngaidam, a tuamdam i a theihthiampi. A panganak ah cun le a netabik ah a duhdawtmi tlunah a rinum. Ziangvek dinhmun khalah a duhdawtmi a phatsan mei mei lo. Mi hmuh ah, mi hmuh lo ah rinumnak a kai ringring. Hi duhdawtnak dik phun nga hi duhdawtnak dik tampi sim le rel ding ummi karlak ah na nunnak ah, ka nunnak ah a um a si le, cumi cun kan pumpak, kan innsungsang le kanmah thawi pehtlai aw ah thluasuahnak, malsawmnak thlentu ah, nuamtertu ah a cangter tengteng ding ti hi ruahsannak ka nei si. Thinsau tein a rak ngaitu nan zate hnenah lungawi thu ka sim bet duh fawn si. Lungawi.